Dami di debatana sumurung siang satu mirongan. Imana mangaramo tiap hati-hati berpikiran guna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Kemudian itu kata kita golongan. Hatam di batana saat minggu sadarion minggu misericordia sudah minggi. Imana atas surat siang bukurong bidutolu ayat sada. Roh di ayat 2 sobroma tidak hata di dibata. Asa dia nama kasuman di Jepudi. Tuaha makasia parsunatoni. Sado kudang kui. Parjolo hasahatan yang kapadok ni dibatado nasida. Ay bekama ia soporsia na deba tung tabahin na sida na soporsia ima maligay kabunjon di bata si kapusani daw may oddo tage pasitong do ia di bata aliparga gusto nasa jolma somon nata sulati asa bitor ko biyak kapado kamu jalamona di panggungumi. Ale begama do bonota. Ia dipajongjong hagi bota hati goran ni debata. Dan agedu ma debata molo di palang rimasna setagi di debata. Dau mai ai audi sontia mata pun debata portibion ale mono lakidul kasitongan di debata binake di kebusu pagadda hasalaponna wasal bukon dope abu somon pardosa datagoran mataula narwa asarora denggan somon padok nina deba mangare kita somoni do hatata ninna pagit matlong pada ubung akka si somoni idu sahana dia muna kadongan jala topik di minggu tasadarion tidok hasatiaon ni di mata. Kemudian kita golongan bongot nama kita minggu misericordias Dominik nama rapatan gok asinirokani jahobado tanaman dia tadi kita pakudion tungsan jolma busi saun hinor konni covid sapusion tapi kedo nama saun alami kalimbaun pargabusan don hamukuson ni jolma ima hataridaan ni jolma naung medebu tu bagasan dosa. Alos ditikyon lang tatu si do papojon mapardosi halak nagari halak na sumargil do los lampatar mahagalio di jumai alas yang mula napi dukun madabu jumai itu bagi dosa nungadok kian keterbatasan ni jolmai jalamangulu ma jolmai di bagasan keterbatasan na ala madem bagasan dosa alena persomoni sekotong dope jolmai mangalui lobis yang nakatu lahun dirina sendiri nungalelek taboto kian anggo jolma pardusai merujung di kematian. Los dikikion marhi ke kamasa di covid sakusion lam tatusima Papua nagabiar dojol mai tu kamatian ini taga namangadok ya susah kita main
Neng malam tagilana jalata jakkon asini roka di bata napangulung kita. Kemudian itu kata selalu jolma mengabadan itu bangsa dosa. Ala ini dah ada bejolma nasi tong sian diri nasa diri. Kolan asini roka di batado nagoi pasti tokkon jolma pardosa. Habur kiwon doa sitiakon di debata di pamatar duit di bagasan bumi kita magiti nama lekon katana tu bangso na pinilin na dipilih di bata bangso na bedalan lahu paduakon sadok jolma manusia. Habur kiwon di debata dada alani kabujo di bangso na pinilin na ali tungkolan alani kabirion ni dibata nama milik hidup bangso na tatiti dada alani katawon na sila bukan dia pinilin dibata tung dibata sabirdo na patawukon na siya na piniliti molope dan satia bangso na piniliti alayang ko dibata toktondo sadia tu bangso na pinilit toktondo sadia tu bangso na kinokot toktondo sadia tu hita sule akka na kinokosna aladiki markita jamita di minggu sadari untuk takas madikita marpaman roha de mata di jolma ala dikina godang di asini roha di mata di bagasan na sonima halak na porsiai majalo asisaan di dosa siya ibada tuhatta Yesus Kristus marhidei lam patarma hati orang di mata alai lam patarma hagidukon di jolma jelas dalam patar matarida habujuan mana kasih yang di mata nama kamuan nida jolma pardosa alai saya dong nasaran tusi habujuan di mata nama patar di bangsa bolu di jolma nalam patar dia bidu ko dijomai na sa taktong dinok dia tagonan mataula narma asaro nadingga nedohonon asa jupang nadingga di bagasan mulu asa jupang nauli di bagasan keluarga dan anak sapon habujuan di mata ale mga saudiri na sendiri markite mangula at kaulaw pajakakon at kaulaw na hidup jod-jod doy masa di bagasan pardalanan ni pagbuot patut matong koda uhum ni debata lalu di mas debata dia kagoma nasi somoni akka na mangula pajakakon mangula hidup asa jupang akan adengkan di bolunan si uhumon doi akan namadok ikon jolo markoran do asa jupang dari hajakakon doi dari ada lampatar habujon di mata lampatar ma hagi dua di jolma jalaga dalam talida maha tujuan di debata namar pamwati di akajolma pardosa di bagasan masa dosa na rosya nasi dalam debata bangso di debata di pargobui lahu meninggalkan dosa asal dia di debata nam patar di mulutnya los ikut matusi pada daun dirita songon halak pardosa kita songon halak
Sawan halak na makarikoton di mata. Hasesari di mata. Makarikoton ibana dihita. Los pagkamalatekon habagaw niya sininukan di mata. Namanesa sanbut dosata. Sama na di buku Rom Bidu 5 ayat 2 Indonesia di dok. Alai ia dibata di papatar do holong ni rohana di kita uju pardosa di kita. Ai di sini mate Kristus umok kita. Asal madua mahita siang terima sinuai marhide siang di mana. Dungjolo di pentori kita di bagasa mudah. Yesus Kristus ima hatang di batanong kami daging song kapataran ni gabujon na di kita jual mapar dosa di padame di batana dirina tu kita jual mapar dosa marpamati rohana jalagi lekon hamuduan tua kapar dosa na porsia di ibadah ala di bangsa Yesus nunga patah di goran di bata nasian kaporsiaw tu kaporsiaw hinor kon di ima kita di palua di bata di parbuboy bangun di bagas kaki goranna jalatu meninggal kon akadosa akan saya makasih boli patupa narwa asaro nadenggan sia di bana hoda hukum ni di bata. Hapo satu di bata nasi tongi di tiki susah nang di tiki sonang munta di paru kilon ni portibi mana di masa di maklum ni munta tumpe senadong doke akajol mas udah kacakaton alayan mo di bata hotdo papatarkon haburjon na dihita jolma naong tinompana naong tinubusna majakon haburjon di bata inugo ko na baru dia kena porsia mengadopi hapursuhon dohot hasusaan asal dia di bata di bangsa Yesus pagdugon pagojol mapardosay na bangon di portibion portibi na kok si taonon dohot kaputuron inorkon di na yung tubuh kita masih kiopan di bol na ibaru hanguluan na sa rasuda na nilihon di matagyak na na siya saliling kita bangadopi si taonon na di portibion marsihohon mahita akara porsia asi nirokan di bagasan asi nirokan di bata los pasidohon mahita papatarkon moru na dinggan jala moru na sitong na marasiroka didongan umanianta los ala asi nirokan di bata usan hujol naing rap kita akan ditubusna akan memajam asli rumah di bata asal pasidohon kita lah pemamota mana pas hoton hararat di COVID 10 siaon na manegai mulu di kita jolma na masa buayon na pilatupan yang kan naso mangargapon mulu di jolma di papatar di batama asli rogana di bagasan Yesus Kristus kita nang tusado portibion. Amin. Matanya kita. Ali di mata di bagasan Yesus Kristus Tuhan kami. Mulia ke oktob pasat kami inaw di papatar ko. Asi ni kami habujuan di bagasan Yesus Kristus Tuhan kami. Nang mati kumukop kami jolma pardosa
Nang itobus parkite hagiyon nai ala ni tungku puji jalur pasang kami ma buat asa gabe jol manai baru kami nuaimon asa upasabot kami hal jol nami narumi nabuk kami dukon siap julung mulyani ala nang makamuan ibu disalukut hasalaan dosa pangalasan nami ajari kami asa pasilot kami manasiro kadidongan kumalian nami ajari pokok kami asa dari kami manene sa dosa nidongan nami ajari kami asa tuduh isosososo ni pamarita nami lau pasokontong harap ni pandemi virus ni corona sa Rusia asa pasidokot kami subi markamunangan di bagasan asing irokan nungat utakas atau nongsahat marhine minggu misericordia su dominion takas tada kami asing irokan nagudani jala takas man asa totok kami bangunan angka pulau na dengan ikani alam na dipapatako jala dia kosal na dengan diunani kanu pasu-pasu kuriamin pasu-pasu meski kuriam dia mamasa di COVID-19 siang asa totok jaga kami hai pasu ni pamatang kami jala totok imot kami lah ko beribadah, lah ko pasangat perempuan memujiku. Pasu-pasu aku bersiul di dunia ini. Dia memasa di COVID-19. Asa totong, boy kami di bagasan sa daliroka, di bagasan hagurangan alim na masaw. Boy totong memuji pasangat buah. Marhite Yesus Kristus Tuhan makanya kami. Amin.